Tervist ja tere tulemast kogema näitust kaotusest laotusse. Minu nimi on Jan Kaus, ma olen Eesti kirjanik ja näituse kaotusest laotusse kuraator. See näitus kirjeldab üht väga olulist nähtust Eesti kultuuriloos, eriti Eesti kirjandusloos, ehk siis Eesti pagulaskirjandust. Tegu pole kõige tavapärasema näitusega, sest näituse tegijad püüdsid luua ruumi, milles sai kokku tuua kirjanduse, kujutava kunsti ja teatrikunsti väljendusvahendid. Inspiratsiooni ammutasime ühest väga olulisest pagulaskirjanduse teosest ehk siis Karl Ristikivi romaanist Hingede öö. Ja seetõttu on näitus üles ehitatud labürindina, milles siis näituse külastaja ekslema hakkab. Iga labürindi tuba põhineb mõnel olulisel Eesti pagulaskirjanduse teosel, mis aitas meil tõlkida ilukirjanduslikke aegruume täiesti kombatavaks füüsiliseks ruumikogemuseks. Näitusele sisenedes paneb külastaja pähe kõrvaklapid, milles kõlav audiorada aitab siis külastajat labürindis ringi liikuda. Seega võib näitust kaotusest laotusse kujutada ette omamoodi lavana, mille külastaja on ühtlasi peaosaline ja see peaosaline liigub siis üha sügavamale labürintlikusse lava sügavusse, mille otsas ootab teda tegelikult avarus, ootab vabadus. Head ringkäiku! Kui oled 7 aastat elanud ühel maal põgenikuna, on raske ühel õhtul äkki ette võtta ja turistina välja minna. Tegelikult on mu pagulaspõlv kestnud mitu korda 7 aastat. Olin tulnud välja mingis leebes, hellas laupäeva meeleolus ja poolteadlikult otsisin mõnd sõbralikkuse märki, mõnd osapakkuvat naeratust või üle rahva hulga heidetud naljasõna kõigile vabaks tarvitamiseks. Aga midagi säärast ei juhtunud. Seepärast olingi siin tänava nurgal seismas tardunult keset ümbritseva melu õudset müra. Mul hakkas hirm siin niimoodi seista, olin võõras, kutsumata võõras. Katsusin leida pääsu. Astusin paar sammu edasi vaiksesse risttänavasse. Mu vasakul käel oli tumepunane sein, arvatavasti mõne maja tagakülg. Keegi oli siia üsna suurelt midagi sodinud või kirjutanud, aga hämaras paistis see olevat mulle tundmatu keel. Paremal käel kõrgus hall müür, millele langes kusagilt nähtamatust allikast kollakas valgus. Vähemalt ei märganud ma ühtki aknaava. Astusin edasi ettevaatlikult, sest tundsin ennast ikkagi peaaegu nagu tagaetud kurjategija, keelatud territooriumil. Mul polnud õigust siin käia. Sain vaid loota, et kusagil seal ees asub väljapääs olukorrast. Siis nägingi ootamatult enda ees valgusjuga, mis lõikas ühest majast risti läbi tänava. Samas hakkasin kuulma nõrka muusikat. Tõenäoliselt kostsid helid samast majast. Valgusvihk tuli uksest, mis oli tänavakommete vastaselt pärani avali. Kuna tagasi ei olnud enam võimalik minna, leidsin, et parem lõpetada vana elu oma ebaõnnestumise tunnistamisega, kui et alustada sellega uut elu. Ja ma astusin sisse lahtisest uksest.
Muusika kostis nüüd juba üsna selgesti, kusagilt eestpoolt pimedusest. Kobamisi tegin mõned sammud selle poole. Kuna sealt voolas mulle otse vastu valgus, mis oli ka tänavale paistnud, ei näinud ma esialgu rohkemat kui valgusjoas hõljuvat tolmu. Selles piirideta ruumis tundsin justkui oleksin minagi hõljuv tolmukübeke. Päikesekiired langesid läbi akna kirjule põrandavaibale, kullates selle kohal peotäit tolmu, kunagist elu ja mälestusi. Lõpp. Elame praegu kõik pärast lõppu. Vaatame, kaua me elame. Nüüd on jälle aeg, kus meie endi käes pole midagi. Muud abi meil ei ole kui esivanemate vaimud. Tõusku kõik need tapetud ja tandritel langenud haudadest. Küll me siis alles näitame. Ma ütlen, nad tulevad haudadest välja ja küsivad meilt, kes me niisugused oleme, et julgeme oma orjaräbalatega teotada nende võitlust. Siit traatide tagant lähen mina küll välja, karjun surnud enese kõrvale ja hakkan nende abiga lööma. Löön, kuni saan nende kilda. Temagi oli kõndinud ja võidelnud nagu pime, võidelnud oma südame järgi. See võis olla õige. Ometi oli see pime võitlus, sest seda ei valgustanud võit. Ja kui pääsed, siis räägi, karju maailmale. Ütle, siin kisendavad kividki. Kas need inimesed, kes jäävad siia öömeelevalda, ei pea tõesti enam nägema hommiku nõrgematki kuma? Kui aga mitme minuti jooksul midagi ei juhtunud, muutus see vaikus ja pimedus välja kannatamatuks. Just siis, kui olin valmis alistuma, nägin kauguses valgustäppi. Hakkasin ettevaatlikult sinna poole liikuma. Tegelikult oli see valgustatud võtmeauk. Seal pidi järelikult olema uks. Olin oodanud ukse taga mingit suletud ruumi. Sain aga kohe aru, et seisin eeskojas, mis oli täis petlikke avatusi. Teadsin vaistlikult, et järgmine uks mu ees on lukus ning isegi kui koputaksin, ei avataks seda mulle. Siia te ei saa mingil tingimusel jääda. Te peate edasi minema keelatud, interdiit, nievolna, verboten, aistliigts. Kas te võite vähemalt öelda, mis ma pean nüüd tegema? Mis ei oleks keelatud? Tehke siis midagi niisugust, mis on keelatud, kui te tahate või oskate midagi niisugust. Nii et siin valitseb täielik vabadus. Muidugi. Aga te pole ju kunagi osanud sellega midagi peale hakata. Sellepärast on teil siin sama vähe vabadust kui seal väljas. Miks ma olen siis siin? Ja kus oleks siis see teine koht, kus te võiksite olla? Ma ei tea. Ükskõik kus, mitte siin. Ükskõik kus. See ongi siin. Ma olen siin olnud juba 7 aastat. Te ütlete seda praegu ainult kiustaja. Ei, sellega te ei pääse kaugele. Ei tasunud vist sel sõduril minu vastust ega mul temalt rohkem kasutuid juhiseid ootama jääda. Ootajal on sama vähe vabadust kui vangilgi. Ainus tee edasi paistis olevat see, mille olin alles äsja ukse avamisega varjanud. Keldritaoline ruum minu vasakul käel, kus timbus niiske mulla lõhna.
Sulgesin enda seljataguse kaitseks ukse ja astusin sinna. Alguses paistis mulle, et olin sattunud maja keldrisse. Aga siis nägin võlve, mis ei tundunud kaarduvat pinna kohal, vaid pinna all. Mulle meenusid sõnad, mida vististi olin kusagil lugenud. Kes see kõnnib mullast puude mustas aias, mullast lehtede kohina all. See, kes kõnnib mullast lehtede kohina all, selle süda muutub mullaks, kodumaale kodumullaks, igaveseks Eesti maaks. Korraks tundsin end lausa maetuna, kui tohib nii öelda, maetuna eraldatusesse, sest maapinnast eraldatud muld pole seesama, mis maapind. Aga lohutasin ennast mõttega, et maja ise oli mind mingi põhjusega siia suunanud. Ma hingasin sügavalt, tõmbasin selle mullakeldri lõhnu ninna. Siin olid siiski nähtaval üsna teistsugused sõnad kui need, mis mulle pähe olid tulnud. Mulla sisse surutud siltidelt nõudsid oma tähelepanu asjalikud kuulutused, mis hoopiski ei sobinud siia kurbkainesse ruumi, sest kes võtab julguse parseldada ainega, millest meid on võetud ja milleks me saame? Heitsin siltidele pilgu. Kodumaa mulda mõõduka hinna eest. Erade kaupa, näputäite viisi või grammi. Eesti muld ja Eesti süda, kes neid suudaks lahuta? Maarjamaa must muld igasse pagulaskonnas. Ainult pidev solidaarsus aktsiaseltsiga Kodumaa muld tagab teie rahvuslikud pühad, isikliku elu tähtpäev. Lugupeetud kaasmaalane, julgen teid tülitada saadetise Kodumaa mullaga, mida meil on õnnestunud suure jõu. Saatsime teile 15. selle kuupäeval saadetise Kodumaa mulda ettepanekuga see, kas lisatud rahakaardil oleva summa eest ära osta või siis firma kuulda. Lugemise ajal oleksin justkui kuulnud muusikat ja see tõmbas mind edasi, nagu oleksin hilinemas kontserdile. Mu ees oli üsna madal avaus, nii et pidin sealt läbi minnes kummargile tõmbuma. Valgus oli pannud mind arvama, et satun järjekordsesse saali, aga sisenedes jättis ruum pigem sahvri mulje. Küll see oli aga külluslik panipaik, nagu hoiaks keegi siin asju mitte ainult hoiustamiseks, vaid ka teistele näitamiseks. Nagu tahaks ta öelda, näete, siin ei jää tahtmise korral miski saamata. Siin ei pea keegi tundma hirmu, ainult himu. Himu hea ja parema järele. Nagu oleksin sattunud ilma pidulisteta peole. Või olidki peolised kõik need purgid ja pakid, mis kutsusid ennast katsuma ja avama. Mind hakkas huvitama, kuidas tunneb ennast too, kellele see kõik kuulub. On ta saanud enda meelest kõik vajalikku. Päris kõike ei saa ju osta, näiteks õnne või vabadust. Võib-olla oleks kõlanud vastus. Või seda saavad ainult need, kes on kodus. Teie ainult igatsete koju. Minna, lahkuda. Selle peale kangastus mulle Ulla-Britt tol laulupeo päeval, kui ta seisis mu selja taga ja mina nägin vaimusilmas kaubast lookas poe riiuleid. Ja mina arvasin, et sa oled mulle kõik ära rääkinud, aga sa ei ole.
Miks sa tahad mind maha jätta, aga mitte oma mälestusi? Kas häbened mind? Häbened? Mitte sind, Ulla-Britt, neid, aga maha jätta neid ma ei saa. Ei saa. Pole võimalik. Ei saa, kuigi tahaks. Ütle midagi. Ütle, noh. Ütle, mis sa mõtled. Meenutuse letargiast äratas mind lauluke, mis oli mind siia ka meelitanud. Kust kostis see rahvalik viis? Mul tekkis mõte, et võiksin vaid pooleks minutiks vabastada oma parema kõrva peakattest, et hääleallikat paremini leida. Olin seda mingil totral põhjusel enda kaitseks kandnud. Veel üks aina korduv mälestus. Tahtsin sellest põgeneda, kuigi teadsin, et see on argus. Samas ei saanud ma jääda siia, et kõiki oma mälestusi üle lugeda, sest mälestused ei lõppe kunagi otsa. Neid on nii neetult palju, rohkem kui siin konserve. Seepärast katsusin Sahvri teist läbipääsu. Minu kergenduseks avanes see uks hõlpsasti. Minus tekkis kahtlus, et kõnnin üha sügavamale kellegi isiklikesse ruumidesse. Panin tähele, et ruum on imelikult vanamoodne, meenutab pisut muuseumi. Just kui jätkunuks Sahvri ekspositsioon nostalgilisemates, vaoshoitumates toonides. Kui see oli muuseum, siis kahtlaselt tuttav, kõik kastetud mingisse hämarusse, mida olin juba näinud. Enamgi. Olin sellest hämarusest pärit. Pingutasin silme, et seda vaadata. Hakkasin tasapisi aimama, et hämarus ei pruugi tulla ruumist, vaid mu enda pilgust. Kas sai olla nii, et mu unenägu oli hakanud pilgu kaudu minust välja voolama? Korduv unenägu. Olen tagasi. Koht pole enam minus. Mina olen kohas. Ja ma võtan selle koha omaks ilma pingutuseta, ilma vastupanuta. Ma jään hetkeks segamatult üksi. On must ja sall õhtu. Nii vaikne, et tuleb kõndida äärmiselt ettevaatlikult. Aga kõndija on vilunud. Kui ta kõnnib piisavalt tasa, kuuleb ta surnute hääli. Kusagil siinsamas on sügav roheline mets ja sügav roheline meri. Nagu sel esimesel päeval, mida ma üldse mäletan. Kunagi väga ammu. Raamaturiiul. Täpselt samasugune nagu see, mille valmistas kunagi isa. Isa head käed. Kõndisin ümber riiuli. Selle taga oli kõrge, vanaaegne puuvoodi. Korraga tundsin vastupandamatut soovi voodisse heita, kuigi ma ei teadnud, kas see sobis. Ega vist. Samas teadsin, et igast muust osast võin siin majas keelduda, aga mitte osavõtja, mitte osasaaja osast. Nii et jah,
Heitsingi voodisse. Heitsingi. Julgelt. Just. Sirutasin end välja. Riiuli taguse ebaühtlasele pinnale tundus kuuvalgus midagi joonistavat. Taas tulnud olen. Tuntud paplireast lööb vastu jälle nägemise tund. Ju paistab valge maja mände seast. On see tõelisus või näen õndsat und? Seal ongi madal luitunud värav, kust näen linnu jälgi teel. Siis kuldne liiv mu sammest tasa rudiseb. Näen ust, kaar viinaväedest õnnekotta viiv. Ja trepi ümber roomab mungalill, mu kinga üle heitma rusket tuld. See tõuseb pähe. Hõõgun, kus ja mill, küll oli eal nii truu ja ootev muld. Säält lõhnab lõhmus ja must sõstar siit. Ning läbi paksu põõsa sööstab lind. Tal rõõmust kurgus katkeb lauluniit. Sääl viimne roosipung on oodanud mind. Ees virvleb kiviastmel varjulaik. Ma astun sesse. Kuis küll oli kord nii ihu hinge ümber siin see varjupaik, mil nüüd on pühapäevne kullakord. Ja värisedes panen valvsa käe ma lingile. Mis vaikne, hämar ruum. Pilk alul nagu midagi ei näe, vaid tunnen, kuis see raskub pisar kuum. Lähen edasi. Kõik vana on nii uus. Sääl ootab kaetult perekonnalaud. Ma murran pala. Siin mu ema kruus, sest rüüpan tänus langetades laud. Toast tuppa kõnnin õnnest saamatu. Reas riiulitelt kirjavara, kust ma haaran raamatute raamatu. Sääl hoovab vanemate õnnistust. Lööb vaikselt vana kell, kui kutsuks vend. Soe, helde rahu, ootab oma säng. Ei ole hirmu enam. Tunnen end kui lapse, keda väsitanud mäng. Tüki maad jalg surma kõrval käis. Nüüd olen kodus. Kamber suurest kuust lööb hiilgama, kui oleks ingleid täis, kes vastu võtmas tänu minu suust. Ma olen kodus. Enam miskist muust ei mõtle unne vajuv harras meel. Ma uinun nagu varjat jõulupuust, mis särab unelmaisse veel ja veel. Silmanurgas liigatas miski. Imelik tuuletõmbus kõigutas seinavaipa mu paremal käel. Hakkasin juurdlema, et kuidas sai õhk liikuda läbi tahke seina, kui juba leidsingi seletuse. Seinavaipa kergitades oli näha auk selle taga ja sealt omakorda järgmine ruum. Nüüd oli aeg jätkata, tõugata ennast unenäost välja. Vaiba taga tundus kõik eriti kummaline, kuigi ses paigas hakkas veidrus mõjuma juba tavapäraselt. Seinu katsid peeglid, aga need ei peegeldanud sedasi, nagu olin harjunud.
Need olid justkui kaetud. Varjutus tuli pigem seest. Justkui tahtnuks keegi mulle öelda, et ei või kunagi teada, kas kusagilt ei peegeldu siiski vastu mu enda nägu, mis on tõeline ainult mu enda jaoks. Nii kaua, kuni ma ei näe seda mõnes selgemas peeglis. Jäin ühe peegelpinna ette seisma ja küsisin sellelt kogult, kes mulle kätte paistis. Kuidas nüüd edasi? Olete kindlasti kuulnud lõplikust suletud ruumist. Võib-olla pole meil lihtsalt kuhugi minna. Siin oli tõesti peaaegu nagu igal pool mujalgi. Vahest ainult veidi erutavat salapärasust lisaks. Kuigi olin ka kindel, et siin võis sellel ebaharilikul ja üldse kõigel olla väga labane seletus. Kui ma ainult jään küllalt kauaks, et jõuan näha tervet mustrit, millest seni olin võinud tähele panna vaid üksikuid sidemeteta jooni. Ega ma pole ainukene, kes otsib edasi elamiseks vabandust, hädavalet või illusiooni. Kes seda ei otsi? Kes? Oli selge, et pidin minema edasi. Või tagasi. Kuid selles tagasiminekuski oli nüüd midagi uut. Märkasin ühel peeglil käejälge, mida enne ei olnud silmanud. Just kui oleks kellegi rasvane pihk toetanud siia või üritanud seda paneeli lahti suruda. Mulle ei jäänudki muud üle, kui proovida sama. Ei teagi, kas olin üllatunud või mitte, et sein osutuski ukseks. Lükkasin peegelukse kinni, sest pidin mõtlema teistele. Ei sobinud neile jätta liiga selget vihjet, mistõttu jäänuks nad ilma oma vabadusest. Kuna olin ainuke objekt siin ruumis peale kardinate, tõmbas mu tähelepanu kohe ebaharilikult kõrge öökapp. Sellel lamas midagi heledamat, raamat. Asusin seda lehitsema. Kuid kõik selle lehed olid tühjad, puutumatud. Avasin köite, huupi, siit-sealt, aga trükki ei märganud. Lehitsesin edasi, tõstsin raamatu silmadele lähemale lootuses, et ehk õnnestub märgata peidetud tindi jälgi. Ja en näe, seal kuskil oli ometi midagi trükitud. Kes võitleb, sellel on õigus. Kes lakkab võitlemast, kaotab kõik õigused. Nagu kuskilt kaugelt kumas läbi nõrk aimdus, et olen seda juba varem korral lugenud. Tõesti peame kõik nurisemata sellele seadusele alistuma. Seaduse mittetundmine ei vabasta, ei vabanda. Selle äratundmise jõul valdas mind kõhe tunne, et olen midagi hooletusse jätnud. Niisiis võtsin sihiks ukse enda ees. Kuigi siin ei saanud nähtavasti uksigi usaldada. See uks,
viis ainult pimedasse kapitaulisse ruumi, kus lõhnas musta pesu ja tööriiete järele. Mul oli isegi veidi piinlik, et ma olin selle avanud. Ilmselt polnud uks üldse sisse minekuks, vaid ainult välja tulekuks, kuna edasiviiv uks oli nii kindlalt lukus. Seetõttu tõmbas mu tähelepanu üks helendav objekt. Minu ees oli eelmise ruumi miniatuurne mudel, milles kiirgas valgust liikuv pilt. Keegi tegutses seal. Tema liigutused tundusid tuttavad viisil, nagu on vaid tuttav keegi iseendale mõnelt kujutiselt. Aga see ei saanud ju olla mina. Pidin selle viivitamatult välja selgitama. Kulutasin vaid hetke, et tagasi punaste kardinatega ruumi astuda. Ometi ei näinud ma siin kedagi. Küllap oli ta varjunud kardina taha või olin inimkuju endale vaid ette kujutanud, sest kardin varjas hoopis teksti seinal. Pidin kergitama riiet, et näeksin lugeda. Stalin, su silmad on head, targad kui ei kellelgi kuski. Armsad, leebed ning mõistvad, leida neist muredest lohtu. Innustust, jõudu ja kindlust, nõrkus ei valda meid enam, ohud ei piira me kodu. Nii nagu kunagi varem mõõgad, mis vaenlase pihus, õnne meilt iial ei röövi. Reeturi palk, tulgu su õiglane karm, säägusest priiuse pant, uuel teel, kindlana, julgena, ikka, alati, tõotagem täna, Stalin, su jälgedes käime. See tekst meenutas mulle liiga teravalt ebamugavat tühjust, mille eest olin kunagi põgenenud ja nähtavasti jooksin tänini. Seepärast lasin kardinal langeda ja eemaldusin. Kui äkki pühkis mu tülpimuse üks tähelepanek. Kanga serva alt paistsid nüüd ainult luuletuse ridade esitähed ja sealt võis kokku lugeda. Stalin on mõrtsukas. Kui sageli olin ise kriipseldanud välja mõeldud nimesid paberilehele, mänginud tähekombinatsioonidega, koostanud akrostihhone ainult selleks, et mõnd nimetut varju kinni püüda, endale alluma sundida. Sellest meenutusest eemaldudes mõistsin, et pean tõesti jätkama võitlust, muidu ei pääse ma välja, mitte harilikul viisil. Pean ärkama üles. Teadsin, et kõrvaltoas ootab mind üks probleem ja mu tee viib sinna. Peitsin luuletuse ja kobasin kardinat mööda edasi. Libistasin käega ja surusin riiet, et tunda, kust uksepiidajoon võiks minna, kus võiks mingi link asuda. Sõrmede all näis olevat ainult sile sein. Võib-olla ei olnud mu käed piisavalt tugevad. Ent ma ei tahtnud uskuda, et olin vang, vähemalt mitte täiesti ja absoluutselt. Õnneks tundus kardina tagune ühest kohast siiski tühi, nimelt peegellabürindi salaukse vastas. Siin 2 kardina vahelt läbi pusides nägin seinal ka suunavat silti, millest nüüd enam küll suurt kasu ei olnud, kuna olin juba oma jõududega järgmisse ruumi astumas. See oli suhteliselt tühi ruum. Küllap enamik inimesi tuleb ainult ukseni ja siis pöörduvad nad tagasi, ilma et nad pilte vaataksid. Mina igatahes tagasi pöörata ei kavatsenud, kuigi aimasin, et kerge mul olema ei saa. Tavaliselt mängivad näitustel ja saalides pildid vastastikku 11 surnuks. Ma ei saanud alguses aru, kas siin saab olema samamoodi. Maalil akna sügavusest välja vaatav tüdruk oli suunanud pilgu vastasseinale, foto sügavusse, just kui vaataks ta oma pildi seest otse teise pildi sisse. Tundus kindel, mida tüdruk vaatab. Tema pilk paistis olevat vangistatud fotol kujutatud maastikku. Ma ei saanud ise otsustada, mida ta vaatab või kuidas mina teda vaatan. Ent ometi, kui ma juba siin olin, tundus parem sellest etteantusest mitte solvuda, vaid pilte lähemalt uurida.
jäin tüdrukut vaatama. Teis märkas nagu just sihilikult hooletute laikudega kaetud lõuendi servi ja keskosa, mille üle jooksid tumehallid jooned. Lähemal silmitsemisel kujutasid need vana, tuulest ja sajust pehkinud aknaraami. Aknast vaatas välja tütarlaps. Käsi tõstetud raamile, sõrmed nagu linnu varbad selle vangla võrena väljavaadet tõkestaval põikpuul. Ning kaugemal paar tumehalle silmi. Aknast sisse langevas valguses osaliselt nähtuv juuksepiir ning tuttav pale. Ühtaegu eraldatud ja kauge, kuid samas lähedane. Surutud otse vastu maalil nähtamatut ja ainult mõeldavana esitatud klaasi. Mõtlesin oma mõtteid, kui taipasin korraga, et tüdruk ei vaadanudki lihtsalt vaadet fotol, vaid võib-olla sootuks midagi muud. Pöörasin oma tähelepanu fotole. Mets magas, seistes pimedusega ühte joodetud ringina ta õue ümber. Ning toas siingi ei tundunud pimedus teda oma majast, seintest ja esemeist eraldavat, vaid just nendega ühendavat. Ja ühendavat teda veel millegi muuga, mida ta varemini ei märgannudki. Tundega, et kuna maailm seisab rahus ja magab, ei maga õieti keegi ega miski. Päevasumas ja tulevalguses seatud elu suur ja igavene vool on nüüd ööhääletuses saanud vabaks ja annab tunda oma lähedalolu. Suur vool, millest ta oma toaga, õuega, kogu metsa ja maaga on ainult nagu tolmuterake selle varjatud pinnal, mis kannab väsimatult kõike ainult edasi. Ma oletasin siis, et ta pilk polnud vaba just vabaduse tõttu. Mõtlen seda vabanemise tunnet, kui oled saanud välja ruumist, mis hoiab sind kinni, mis piirab su vaadet. Vabanemise tunnet, mida saad leida ainult enda seest. Äkki mul oligi võimalus jätta seekord põgenemata. Hakata liikuma pikkamisi sinna poole, kuhu oli suunatud tüdruku pilk. Nii kaudses kui ka otseses tähenduses. Seadsin sammud fotopoolsesse ruuminurka, kus paistis olevat pääs edasi. See koht paistis tegevat endast just kui kõik, et ma temaga ära ei harjuks. Sain aru, et sel viisil juhataski ta mind välja. Aitas pääseda. Nüüd oleks nagu kogu maja hakanud kuhugi ühtaegu kerkima ja vajuma. Kulgesin valguse poole, takistusteta, tundes, et ükski piir pole ei ületamatu ega läbimatu. Tõusin järjest kõrgemale ja sel tõusul ei tahtnud tulla lõppu. Üle koridori oli tõmmatud kett, kuid minu sammu see enam ei pidurdanud. Teadsin, et see on mõeldud vaid sissetungijate vastu ning läksin sellest läbi. Võitlesin natuke ankruga, mille tõttu oli kett visa avanema. Ja siis leidsin enda peaaegu, et sealt, kust olin alustanud. Ometi ei ümbritsenud mind enam midagi maha suruvat. Keegi ei tundunud enam mulle ülevalt alla irvitavat. Vastupidi. Seinad mu ees ja ümber tundusid mitte ainult tasapisi taganevat, vaid ka hõrenevat. Nad hajusid kui suits, mõeldud ainult haihtuma, lastes paistma hakata avarusel. Seisin nüüd mitte enam langevas tolmus, vaid tõusvas tähetolmus. Enam polnud nurki, kuhu oleks saanud pimedus koguneda. Mõõtmatu kaugus ja kõrgus tundus mulle kutsuv.
aga see ei kutsunud päriselt enda poole. Selles polnud enam midagi käskivat ega rõhuvat. Selles nagu polnudki midagi. Ainus, mis seda täitis, oli minu pilk, minu tahe. Tühjus avanes mu ees. See justkui virvendas virmalisteta, toitis leivata, kutsus kutsumata. Selle avarus andis mõista, et ma võin minna, mis suunas tahes. Mõistan nüüd, et olime selles koos ja ka seda, miks me olime. Selline veider, samas tuttavlik, äratundmine. Kui sa veel hästi ei taipa, sellest pole hullu. Võta oma aeg, võid rahulikult istuda, lugeda tekste. Neist võib leida nii mõnegi seletuse. Nüüd näen, et siit punktist läheme me jälle mõneks ajaks lahku. See mina, kes oled sina, liigub edasi tuleviku laotustesse, hoidma vabadust. See mina, kes olen mina, jääb valvama mineviku kaotusi. Muidu ei mäletaks alles jäänud keegi. Aitäh ja head teed!